Hallelujah. Ekwe, jouj jen wōnṃaanḷọk wōt im jino iien in adwōj ilo ad kobatok ilo juon iien eṃṃan im aiboojoj. Ijo kwōj pād ie ilo aṃ tune in, iọkwe ñan aolep, jouj jen wōnṃaanḷọk wōt im kōpeḷḷọk iien in adwōj kōn jar ilo arro kōpeḷḷọk būruorro ijo kōjro ej pād ie. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok ilo juon jota in eo aiboojoj im aolep eo ilo am itok iṃaan mejaṃ Irooj kōn būruō. Irooj Jisōs, kōm ar likūt men otemjej. Kōmij itok bwe kōmin kabuñ ñan eok āinwōt juon Kiiñ im kiiñ im Irooj im irooj. Lewōj aolepen KC kein ipeḷaakin jikin kajjojo Anij, lewōj aolepen rein rej tune in, family kein Irooj, lotok kōm. Meet kōm Irooj Anij ilo rainin Irooj, ilo kiiō Irooj, jar kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ bwe en eṃṃakūt. Lewōj rein rej kobatok Irooj ilo jota in, kōmij nōbar eok ilo am pojak ñan kautiej eok Anij. Kōmij kōṇaan kaṃṃoolol eok kōn eṃṃan ko aṃ ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen, amen. Ekwe jouj jen nōbar Anij ijo kwōj pād ie. Come on, kabbokbok ijo kwōj pād ie. Eḷap aṃ tūriset. Eḷap aṃ tūriset, O Irooj. Kwō juṃaero ri jerọwiwi. Kwōj tōl kōm ñan unin naan ko reḷḷaḷ, Irooj. Kōjjeḷọk men ej kōjepel eō jān kwe. Eḷap aṃ tūriset, O Irooj. Kwō juṃaero ri jerọwiwi. Kwōj tōl kōm ñan unin naan ko reḷḷaḷ, Irooj. Kōjjeḷọk men ej kōjepel eō jān. O, aṃ jouj eḷap ḷaṃ. Aṃ jouj eḷap ḷaṃ. Aṃ jouj eḷap ḷaṃ, O Irooj. Aṃ jouj eḷap ḷaṃ. Ilbōbōk im bōtōktōk. Aṃ jouj eḷap ḷaṃ, O Irooj. Eḷap aṃ tūriset. Eḷap aṃ tūriset, O Irooj. Kwō juṃaero ri jerọwiwi. Kwōj tōl kōm ñan unin naan ko reḷḷaḷ, Irooj. Kōjjeḷọk men ej kōjepel eō jān kwe. O, aṃ jouj eḷap ḷaṃ. Aṃ jouj eḷap ḷaṃ. Aṃ jouj eḷap ḷaṃ, O Irooj. O, aṃ jouj eḷap ḷaṃ. Ilbōbōk im bōtōktōk. Aṃ jouj eḷap ḷaṃ, O Irooj. Irooj keememej armej ro aṃ, keememej ro nejūṃ, keememej kalliṃur ko aṃ Irooj. Keememej armej ro aṃ, keememej ro nejūṃ, keememej kalliṃur ko aṃ Irooj. Irooj keememej, Irooj keememej armej ro aṃ, keememej ro nejūṃ, keememej kalliṃur ko aṃ Irooj. O, aṃ jouj eḷap ḷaṃ. O, aṃ jouj eḷap ḷaṃ. O, aṃ jouj eḷap ḷaṃ, O Irooj. O, aṃ jouj eḷap ḷaṃ. Ilbōbōk im bōtōktōk. Aṃ jouj eḷap ḷaṃ, O Irooj. Irooj keememej, Irooj keememej armej ro aṃ, keememej ro nejūṃ, keememej kalliṃur ko aṃ. kōpooj iṃaan men otemjej, kwōn tōl eō bwe in pera. Kwōn kaurur kōjek ilaḷ ilo būruō Irooj, bwe in jab bar āinwōt ṃokta. Ij itok iṃaan mejaṃ Irooj, kwōn bōkāāl eō, kwōn kobrak eō Irooj, kwōn kapiti eō kōn peim ko jajal, bwe in lutōkḷọk. Come on, lelōñḷọk ainikiōṃ im nōbar e. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You are worthy. You are worthy of it all. Yes, you are worthy, Lord. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Kwe eo koutiej, kwe eo koutiej im laḷ. Kwe eo koutiej im laḷ. Kwe jañ, kwe aolepen. Etōllọk im aiboojoj. Bar juon ippān doon jān lōñ ñan ṃaan. Kwe eo koutiej im laḷ. Kwe eo koutiej im laḷ. Kwe jañ, kwe aolepen. Im ilo kwe aolepen. Ej tōllọk im aiboojoj. Bar juon ippān doon. Kwe eo koutiej im laḷ. Come on, lelōñḷọk ainikiōṃ im nōbar e. Kwe eo koutiej im laḷ. Kwe jañ, kwe aolepen. Ej tōllọk im aiboojoj. Come on, laṃōj kōn juon ainikien anjọ. Oh, Jesus. Come on, Jesus. Koṃṃool. Jesus, koṃṃool. Hallelujah. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Joḷọk jidik iien ilo aṃ itok im epaake Anij ilo jọteen in. Kwe ñan Anij ilo jọteen in. Ijo kwōj pād ie. Total surrender ñan Anij ilo jọteen in. Hallelujah. Come on, jān lōñ ñan ṃaan, ippān doon. Oh, Jesus, come on. Ña ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ñan jabdewōt. Bwe kwaar kobatok ilo jọteen in kwōj aikuj jar. Kwōj aikuj kemour. Elōñ men ko kwōj kōṇaan bwe Anij en kōrọọl eok. Wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Rikaki im kōrā in rikaki rein repojak bwe ren jar ippaṃ. Jabdewōt eo ear kobatok. Jisōs koṃṃool. Wōnṃaantak. Kwōj aikuj jar. Aet Irooj, kōmij aikuj eok. Kōmij aikuj eok jọteen in. Bōktok kemour. Bōktok kemour. Uñūr armej rein rej nañinmej. Uñūr armej rein ilo online. Im bōktok kemour. Bōktok kemour, Irooj Jisōs. Bōktok kemour ioon rein rej nañinmej. Ilo jọteen in, Irooj Anij, kōmij lewōj aolep rein rej nañinmej bwe Anij kwōn kemour er. Uñūr er jān ioon ṃōñier ñan lọpiden neer. Ilo jọteen in, kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin, Irooj Anij. O, kwōj bōktok kemour. Complete healing ilo etan Jisōs. Rein rej lokjak kōn elōñ struggle ko, Irooj Anij, kwōnaaj jino aṃ itok im kōrọọl kōm ilo jọteen in. Jabdewōt, Irooj Anij, ilo jọteen in im ej aikuj eok, lotok er, Irooj Anij, im kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin. Ilo etaṃ Jisōs. Hallelujah. Ej jibwe pein armej ṇe iturūṃ. Jouj ej itok bwe jouj jen jar kōn doon. Kajjitōk ippān armej eo ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ, ta eo kwōj kōṇaan jar kake. Im jouj jenaaj koba ippān doon. Eklejia in ej eklejia in jar. Amen. Eklejia in ej eklejia in jar. Im ej tōmak kōn men in kabwilōñlōñ an Anij. Hallelujah. Kwaar kobatok im kwōj pād ilo online, ña ikōṇaan bwe kwōn kajjuḷọk wōt peiṃ ñan armej ṇe im ej pād iturūṃ. Im jouj jenaaj jar kōn doon. Ilo kajjitōk ippān rikaki eṇ jab bwe en itok im tōl kōj jar kōn aolep men in aikuj kein ad. Irooj, ña ij kaṃṃoolol eok kōn baaṃle kein kajjojo, Irooj Jemālōñ. O Anij, koṃṃool bwe kwōj juon Anij in uwaak, kwōj juon Anij eo im ej roñ am kūr, Irooj Jemālōñ. Ña ij jar kōn kajjojo armej rein ilo am jibwe pein doon Irooj Jisōs. Ña ij jar Irooj bwe kwōn kake ñan kōm Irooj Jemān ilañ, aolep rein rej pād ilowaan ṃwiin im ro rej pād ilo online Irooj Jemān ilañ. Irooj kwōj lo būruōm Irooj jān ettoḷọk. Kwōj jeḷā ta eo kōmij ḷōmṇake Irooj Jemān ilañ, kwōj jeḷā ta eo kōmij eñjake, kwōj jeḷā ta eo kōmij aikuji ilo am pād im mour Irooj Jemān ilañ. Ña ij jar Irooj bwe kwōn kake Irooj Jemān ilañ, kake ilo aikuj ko an kajjojo armej rein Irooj Jemān ilañ. Irooj ro rej pād ilo jikin jerbal Irooj barāinwōt, Irooj jar im kajjitōk bwe kwōn jouj im bar kake ñan er Irooj Jemān ilañ. O ij aje wōj aolep kajjojo family kein kajjojo Irooj. Ilo etan Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar ij jar im ba koṃṃool wōt. Amen. Hallelujah. Ṃokta jān ad naaj itoitak im iọkiọkwe doon, elōñ men ko jekōṇaan jar kaki. Elōñ request ko raar itok rainin im jekōṇaan kobaik aolepen aikuj kein. Brother Wintil, ak Wintil, ajri eo nejin ilo Nitōrrak. Jen jar kōn kemour. Tikōn Namo. Im rein jet im rej pād ilo nañinmej. Jenaaj koba ippān doon im jar kōn er. Baaṃle kein rej pād ilo būroṃōj bwe Anij en bōktok aenōṃṃan. Amen. Ña tōmak ej ijo kuṇaad in bwe jen jar kōn baaṃle kein rej aikuj jar. Hallelujah. Irooj kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Kōmij kotak aolepen request kein raar itok ilo jọteen in Irooj Anij. Ña ij jar kōn kemour im complete kemour eo aṃ ioon ḷadik in nejin Wintil. Karejeran barāinwōt. O Irooj koṃṃool. Rein rej pād ilo ICU. O Jisōs, bōktok kemour, bōktok kemour, bōktok kemour, bōktok kemour ioon rein rej nañinmej. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Lewōj tikōn in Irooj Anij, bōktok kajoor ilo ānbwinnin. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk ke kwōj Anij, kwōj Irooj im ejjeḷọk bar anij ijellọkūṃ. Kobrak kōn tūriaṃo. Ilo etaṃ Jisōs kōmij jar im kōmij kautiej eok im kōmij nōbar eok. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jọteen in. Hallelujah. Oh, Jesus. Hallelujah. Amen. Amen. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō ilo jọteen in. Hallelujah. Ña ikōṇaan bwe music en bar kōjọ juon al. Ikōṇaan bwe kwōn jutak ijo kwōj pād ie im jouj en leḷọk ijo eṃṃantata ñan Anij. Amen. Ñe koṃōk, kōṃṃane ñan Irooj ilo jọteen in. Juon al in ad wōj karuj doon mour in jetōb ko ad. Amen. Reiwōj ñan armej ṇe ituruṃ, ba kwōpojak ke? Hallelujah. Amen. Come on, worship. Kabbokbok peim ijo kwōj pād ie. Bar juon ippān doon. Wōn eo kwōj eṃ ñan e? Kajoor, kajoor, aemolukkuun kajoor ilo ta eo an Jisōs. Kajoor, kajoor, aemolukkuun kajoor ilo bōtōktōkin Jisōs. Ewōr juon kajoor, kajoor, aemolukkuun kajoor ilo ta eo an Jisōs. Kajoor, kajoor, aemolukkuun kajoor ilo bōtōktōkin Jisōs. Come on, ḷōmṇak kōn juon ain kōn Ḷaṃjo Jisōs. Amen, amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Hallelujah. Ña ij kile rikaki Junior jān Fayetteville bwe en itok im welcome kōj ilo jọteen in. Amen. Hallelujah. Iọkwe in jota ñan aolep. Ña ij itok wōt im bōktok karuwainene ilo jọteen in. Ewōr ke juon ej kab kobatok ilo service in ilo jọteen in rainin? Ak ro ilo online, ñe kwōj kab kobatok, kōṃṃane juon aṃ comment jeṇe im ba ña in juon ña ij kab kobatok. Ekwe kaṃṃoolol Anij bwe ja kōjeañ wōt ilowaan ṃwiin. Jouj im maroñ ke laṃōj kōn juon ainikien eḷḷaaj im karuwainene doon. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōj ilo etan Doctor James Marocco, Pastor Colin, kobaḷọk Pastor Dan, Pastor Pete, im kwōj jab ba wōt Pastor Yoji, kōrā in rikaki Tata, im rikaki rein jān kajjojo extension kein. Kōṇaan bōk iien in im karuwainene kōj aolep, koṃṃool im koṃṃan kōn aṃ kar kobatok, im ro ilo online koṃṃool im koṃṃan kōn aṃ kar kobatok. Anij en kōjeraaṃṃan kōj kajjojo. Iọkwe, eta in Jemina. Welcome to King's Springdale. Ijo kōmij tōmak kōn armej kajoor im wōn. Eñin men ko rej pojak in bōk jikier ilo wiik in im allōñ in. Regular prayer meeting ko rej kōṃṃan jān raan in Ṃande ñan raan in Jādede, 8 ñan 9 awa jibboñ. 24/7 prayer meeting ej wōnṃaanḷọk wōt ilo Zoom. Jouj im kobatok. Raan in Taije ej ñan aolep kōrā ilo 6 jimettan jota. Raan in Bōḷaide ej an youth ilo 7 awa jota. Im ilo raan in Jādede ej an aolep eṃṃaan ilo 9 jimettan jibboñ. Ewōr ministries ñan sign up, jouj im bōk kuṇaaṃ. Ewōr cell group aolep wiik. Wāween kilen leḷọk. from King Kids, and we need your help to donate candy for Allow Him. Thank you and God bless. Peace. Follow ke Joseph Media ko an King Springdale im bōjrak wōj ilo tebōḷ ṇe ilik ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan eok. Amen. Jet rej ṃōṇōṇō bwe rej pād iṃōṃōn Anij. Rej pād ilo jikin carnival in. Amen. Ekwe elōñḷọk ñan Jeremaia 17. 7 kab 9. Amen. Iar ṃōṇōṇō ke raar ba ñan eō, jen ilọk ñan iṃōn Jeova. Hey. Eṃṃanḷọk pād ilo presence an Anij jān presence ko ad make. Amen. Jeremaia 17:7 ñan 9 ej ba, ak inaaj kōjeraaṃṃan eo ej lōke eō im tōmak eō. Aolep ba lōke eō im tōmak eō. Lōke Anij im tōmak Anij. Armej rot in ej āinwōt juon wōjke eo ej eddek iturin juon unin dān, im okran rej eddek ñan dān eo. Ilo iien det ejjab mejkun, kōnke bōlōkin rej emmaroro wōt. Jekdọọn ñe ejjab wōt, ak ejjab aemedḷọk, ej kalle wōt leen. Ñe jenaaj lōke Anij im tōmak Anij im kōṃṃani naan ko, ta in naan kein an ej ba ilo aṃ kōṃṃane daily seed eo aṃ. Kwōj katōk ine eo, kwōjeḷā ine eo ineeṃ enaaj eddekḷọk ñan juon dān, unin dān eo me ejāmin mejkuk. Ej ba kwōj kalle ilo iien añōn eañ kab añōn rak. Kwōj kalle. Āindein ñe jej lōke Anij im tōmak Anij ilo ad kōṃṃane ta eo naan eo an ej ba. Amen ke? Ekwe lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie ñe kwōj tōmak Anij. Bwe ajri rein ren lewōj aṃ envelope. Ña inaaj wōnṃaanḷọk im jar, jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij, kōmij kautiej eok. Koṃṃool kōn naan kein aṃ. Naan kein aṃ rej yes im rej amen. Kōṃṃan bwe Anij en fulfill ta in kwōj ba Anij. Kōmij itok iṃaan mejaṃ kōn peran im lale bwe kwōj ba kōmin itok. Anij, kobrak kōn jeraaṃṃan im ṃweiie. Kōmij kūr ñan eok. Kōmij kajjitōk kōn wūntō ko kwōj promise kaki Anij bwe kwōnaaj lutōki im kōjeraaṃṃan kōm kajjojo. Aolep rein Anij im rej kate er kōṃṃane ta eo naan in aṃ ej ba Anij. Ña ij jar bwe Anij okar ko okaraer Anij ren tōpar rebwa in kōjeraaṃṃan eo kwōj kōnono kake. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij, kōmij kautiej eok kōnke kwōḷap jān aikuj ko am. Kōmij jar im kōmij kajjitōk ilo etan Nejiṃ Jisōs. Amen. Hallelujah. Iọkwe in jota ñan aolep. Ewōr jete epojak in leḷọk ilo jọteen in? Amen. Kōjro naaj leḷọk, ṃokta jān arro leḷọk ñan Irooj, ak nōbar e kōn men in leḷọk kein arro, ikōṇaan riittok ñan kōjeañ jān naan kein an ro kwōjarjar. Im ej waḷọk ilo 1 Kronikel 29 jebta im 14 eoon laḷwōj. Ej ba, bōtaab ña im armej ro doō, kōmij jab maroñ in lewōj jabdewōt ñan eok, kōnke men otemjej rej aṃ men in letok. Im āindein kōmij lewōj men ko rejaakar aṃ wōt. Amen. Aolepen jeraaṃṃan kein me kōjro ej loi, Anij ear letok ñan kōjro. Im ri jeje in ej ba ijin im elukkuun clear an jiroñ kōjeañ bwe kōjro en leḷọk ijo ṃoktata an Anij. An errā kōn jeraaṃṃan ko arro. Im 12 eoon ej ba, jeraaṃṃan im ṃweiie otemjej rej itok jān ippaṃ. Kwōj Irooj ioon men otemjej kōn kajoor im maroñ eo aṃ eḷap. Im kwōmaroñ in kōṃṃan, aolep ren ba kwōmaroñ in kōṃṃan. Kwōmaroñ in kōṃṃan bwe jabdewōt armej en buñbuñ im kajoor. Wow, ej juon Anij eo me emaroñ in kōṃṃan. Meñe kōjro ej itok jān juon laḷ eo me edik, kōjro ej itok jān bok im ṇa, ak Anij in arro ejjab kalijekḷọk. Amen. Im jej lo an jerbal ibwiljid. Ebajjeet? Kōnke kōjro ej armej in pokake. Kwōlukkuun jeraaṃṃan ro rej tune in ilo jọteen in rainin. Kōjro naaj leḷọk im kautiej Anij. Kōjro naaj leḷọk ilo arro nōbar e. Jej jab nōbar wōt kōn kein kōjañjañ im ainikied. Ak ilo arro leḷọk kōjro ej kautiej im kōjro ej honor e kōn jeraaṃṃan kein arro, family kein arro, amen. Men eo ṃoktata im ri Israel rein raar jeḷā ke eñin ej kiiō, ej kiin jeraaṃṃan. Kalliṃur ko an Anij, naan ko an Anij, lañ im laḷ renaaj jako, ak naan ko an renaaj pād ñan indeeo im indeeo. Joñan ajri rein nejirro im jibwirro renaaj barāinwōt tōpar, ebajjeet? Kōnke kōjro ej leḷọk. Im ñe kwaikuj aṃ envelope ijo kwōj pād ie, kotak wōt peiṃ ijo kwōj pād ie, ro rej tune in elōñ wāween leḷọk ko ilo online im kōjro naaj leḷọk ilo jọteen in ilo arro kaiboojoj etan Jisōs ilo jọteen in rainin. Kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Ekwe jouj jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im naaj jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok bar juon alen. Koṃṃool kōn kalliṃur kein aṃ. Kwe kwōj letok jeraaṃṃan. Im kwe kwōjeḷā Irooj ilo aikuj kein an kajjojo family. Koṃṃool kōn juon eklejia eo ej tōmak eok im lōke eok ṃoktata jān aṃ kōjerbal jeraaṃṃan ko aṃ. Jeraaṃṃan kein kar baj aṃ wōt. Im ña ij jar Irooj bwe kwōn kōpeḷḷọk wūntō ko. Ilañ kwōjjab kōnono wōt kōn juon wōt, a elōñ kain jeraaṃṃan kwōj letok ñan kajjojo family. Rein rej tune in Irooj ilo jọteen in rainin, kōjeraaṃṃan er, kōjeraaṃṃan aolep family kein ilo extension kein Irooj, barāinwōt rein raar kobatok. Kōjeraaṃṃan men in leḷọk kein am Anij. Kōmij nōbar eok im kōmij kautiej eok ilo etan Jisōs, koṃṃool. Amen, amen. Jouj jenaaj leḷọk ilo jọteen. Hallelujah. Jutak ijo kwōj pād ie. Amen. Ewōr jete epojak bwe en roñjake naan eo an Anij ilo jọteen in? Kaṃṃoolol Anij. Jisōs koṃṃool. Lōñḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan Matu 27 jebta. Jenaaj riiti 41 eoon ṃaan wōj ñan 53. Matu 27. 41 ñan 53. Hallelujah. Ñe aṃ lo kwōn ba amen. 41 ñan 53, kōj jenaaj kōnono ippān doon, jen kōnono kiiō. Innām rōñin nuknuk eo ej toto ilo tempeḷ eo ear pojak ilo ruo ṃōttan jān lōñ ñan laḷ. Laḷ ear ṃakūtkūt, dekā ko raar rup, lep ko raar peḷḷọk, im elōñ iaan ro doon Anij im raar mej raar jerkak. Raar ilọk jān lep ko im ālikin an Jisōs. Bōjrak ijeṇe. Ña ij bar wōnṃaanḷọk im riiti 41 ñan 53. Ej ba, innām rōñin nuknuk eo ej toto ilo tempeḷ ear pojak ilo ruo ṃōttan jān lōñ ñan laḷ. Laḷ ear ṃakūtkūt, dekā ko raar rup, lep ko raar peḷḷọk, im elōñ iaan ro doon Anij im raar mej raar jerkak. 53. Raar ilọk jān lep ko im ālikin an Jisōs jerkak peje, raar etal ñan jikin kweilọk eo kwōjarjar, im elōñ armej raar ḷoore. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn naan kein aṃ. Ilo am itok im roñjake naan eo aṃ ekwōjarjar. Naan eo ej bōktok ñan kōm mour. Naan eo ej itok bwe en kakajoor kōm im kōketak kōm ilo jọteen in. Kapit karijeraṃ armej rein. Clear e būruōm ñan receive. Lọjilñōm bwe kōmin roñjake. Jetōb Kwōjarjar, kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo iien in. Ña ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok ilo jọteen in. Koṃṃool wōt. Amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan music. Kaṃṃoolol Anij kōn ña ikōṇaan bōk iien in im kile aolep ro rej bōk kuṇaer ilo aolep ministry ko ilo rainin, ilo aolepen campus ko an KC. Jouj jen leḷọk bwijin kabbokbok im kile aolep rein raar bōk kuṇaer ilo jọteen in jān ke jibboñ ñan kiiō. Amen. Keep up the good work. Im kōṃṃane ñan Irooj ilo aṃ kate kōṃṃane ta kwōj kōṃṃane. Jekōṇaan recognize aolep volunteer rein rej bōk kuṇaer ilo kajjojo Sunday, barāinwōt kajjojo service kein. Kwōlukkuun eṃṃool kōn aṃ kate kōṃṃane ta eo kwōj kōṃṃane ilo ministry eo kwōj involve ie. Im elōñ ministry ko. Ñe kwōkōṇaan bōk kuṇaaṃ ilo ministry kein, tebōḷ ṇe epeḷḷọk jān ālik, im ij tōmak aolepen extension kein ilo Northwest Arkansas eo me ej pād iuṃwin tōl eo an KC. Ekwe, elōñ sign up sheet. Im ñe kwōkōṇaan bōk kuṇaaṃ, bōk kuṇaaṃ im sign up. Ebajeet, kōnke kwōn lo aṃ bōk kuṇaaṃ im kōṃṃan bwe kwōn lo jouj kōm ilo jerbal eo an Anij. Aolep ren ba ilo jerbal eo an Anij. Amen. Ejjeḷọk kōbbate doon, ak jouj jej kōṃṃane ñan aiboojoj eo an Anij. Amen. Hallelujah. Title eo iar bōktok ñan kōj ilo jọteen in ej ba jerkak eo jān mej. Ak jerkak eo jān mej. Ta eo enaaj bōk jikin ñe jenaaj mej? Ilo bar juon wāween, ālikin mej, jerkak peje ej bōk jikin. Im Baibōḷ ej kaclear e bwe ewōr jerkak peje. Im eṃōj ad jino kōn ekkatak in ej iien bwe jen roñjake kōn jerkak peje. Ej itok ilo ruo bok ko ilo an Baibōḷ kwaḷọk kaki ilo bok in Hibru 5 jebta, 13 kab 14 eoon. Ña ij wōnṃaanḷọk im riiti, ej ba, jabdewōt eo ej idaak melik ej niñniñ wōt im ej jañin jeḷā kōn jiṃwe im bōd. 14, Bōtaab ṃōñā ko repen rej ñan rūtto ro eṃōj aer katak im kammineneik er make bwe ren jeḷā ta eo eṃṃan im ta eo enana. Amen. Bwe kwōn ta, jeḷā ta eo eṃṃan im ta eo enana. Im ej barāinwōt wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk ilo Epesōs 4 jebta 14 ñan 15. Ej ba, innām jejāmin bar ajri im ṇo ko rejāmin bōktak kōj āinwōt katak an ro rejeḷā eṃṃan, ro rej tōlḷọk armej ñan jebwābwe kōn aujiid ko aer rej kōṃṃani. 15, ak kōn ad kōnono ṃool ilo jetōb in, iọkwe, jen rūttoḷọk ilo wāween otemjej āinwōt Kraist eo ej bar. Amen. Bok kein ruo rej kaklier bwe rūttoḷọk meḷeḷein rūttoḷọk ilo kōṃṃan ko ad. Amen. Rūttoḷọk ilo kōṃṃan ko ad. Ilo bok in Hibru 5 jebta, ilo ad kile ta eo eṃṃan im ta eo enana. Epesōs 4 jebta ej bar kwaḷọk ilo ad jeḷā jerbal im kōṃṃane. Amen. Im eṃōj ad jeḷā ta meḷeḷein utūkḷọk armej eo ṃokta im kanōk Kraist. Meḷeḷein etal jān armej eo ṃokta im itok im kadeḷọñ Kraist ilo mour eo aṃ. Ilo iien eo kwaar jab juon ri Kristian, im ilo iien eo kwōj itok im invite Jisōs ilo būruōṃ, kwōj juon armej kāāl. Amen. Kiiō jej bar rọọl im ekkatak men ko jekar kijooni ilo ad etetal ippān Anij. Ilo an je ilo bok in Hibru 6 jebta 1 ñan 5, ak 1 ñan 2 eoon ej ba, innām jen jab pād wōt ilo katak ko rekkar ñan ajri, ak jen wōnṃaanḷọk ñan katak ko rekkar ñan ro rūtto. Amen. Ilo mour in Kristian, jej jab bar āliji katak ko im oktakḷọk jān jerbal ko rowaan kab kōn tōmak ilo Anij. Nōṃba 1, meḷeḷe kōn jerkakpeje eo an Anij ak an Jisōs. Meḷeḷe kōn jerkakpeje eo an Kraist. Baibōḷ ej kwaḷọk bwe naan in kalliṃur eo ṃokta ej kwaḷọk ilo bok in Daniel 12, kwōnaaj rọọl im riiti, Job 19:25, Aiseia 26 im 19. Kōn eoon kein, Parisi ro rekar tōmak ilo jerkakpeje, ak Sadyusi ro rekar jab tōmak. Amen. Ta unin eo bwe en wōr jerkakpeje? Ilo iien eo Adam im Iv rekar jerọwiwi, mej ear bōk jikin. Amen. Mej ear bōk jikin im ear itok ñan laḷ in. Mej ear jelōt elōñ armej im laḷ in jiṃor. Ilo kalliṃur ekāāl, Jisōs ekar kalliṃur ñan ri tōmak ro bwe renaaj jerkakpeje. Meḷeḷein, ilo adwōj mour im jerbal ñan Anij, ālikin arro mej, jerkakpeje ej bōk jikin. Amen. Jerkakpeje ej bōk jikin. Im ej kwaḷọk ilo 1 Jon 5 jebta, 19 kab 30 eoon. Ej ba, innām Jisōs ear uwaak er, ij ba ñan koṃ juon men eṃool. Nejin ejjab kōṃṃan jabdewōt kōn maroñ eo an make, ak ej kōṃṃan men ko ej loi ilo an Jemān kōṃṃani. Men ko Jemān ej kōṃṃani, Nejin ej kōṃṃani. Amen. Im etke aorōk bwe kōjro en invite Jisōs ilo mour ko ad? Kōnke ewōr juon iien kōjro naaj jutak iṃaan mejān Anij im ekajet kōn ta ko kōjro ar kōṃṃani ilo laḷ. Amen. Kōjro naaj jutak iṃaan mejān Anij im kwaḷọk aolepen tarlepin arro kar mour āinwōt jet armej ro rej mour ilo laḷ in. Revelation 20:13 ej ba ijin, innām lọmato ear kōtḷọk ri mej ro aer kab jikin mej, im barāinwōt kōtḷọk ri mej ro aer. Aolepeer raar ekajet ekkar ñan kōṃṃan ko aer. Ekkar ñan ta? Kōṃṃan ko aer. Meḷeḷein ilo arro kate kōjro, kōjro naaj ekajet kōn ta ko kōjro ej kōṃṃani. Amen. Ilo arro mour ilo laḷ in, kōjro naaj ekajet kōn ta ko kōjro ej kōṃṃani. Ebajjeet ej ba ijin, kōn jikin mej raar barāinwōt kōtḷọk ri mej ro aer, aolepeer raar ekajet ekkar ñan kōṃṃan ko aer. Aolep raar ekajet kōṃṃan ko aer. Ña ikōṇaan encourage aolep ri Kristian ro ilo jọteen in. Kate eok. Kōṃṃane ta eo ejiṃwe im ekkar im Anij ej ṃōṇōṇō kake. Jab kōṃṃane ta eo Anij ejjab ṃōṇōṇō kake. Ebajjeet kwōnaaj jutak iṃaan mejān im ekajet kōn kōṃṃan ko aṃ. Amen. Kwōnaaj ekajet kōn kōṃṃan ko aṃ. Im ej ba ijin, ekajet ekkar ñan kōṃṃan ko aer. Nōṃba 2, lale naan kein an Anij. Laḷ ear ṃakūtkūt ilo iien eo Jisōs ear jerkakpeje. Ilo iien eo Jisōs ear jerkakpeje, laḷ ear ṃakūtkūt kwaḷọk kōn kajoor in jerkakpeje eo an. Amen. Kwaḷọk kajoor in jerkakpeje eo an Jisōs. Ilo an kar ṃakūtkūt laḷ, lep ko raar peḷḷọk im ro rekar mej ilo Kraist raar jerkak im ālikin jerkakpeje eo an rekar ilọk ñan āne eo ekwōjarjar im ej waḷọk ñan aolep armej. Amen. Kraist ekar jerkak im ālikin jerkakpeje eo an rekar ilọk ñan āne eo ekwōjarjar. Amen. Ewōr jete ekōṇaan pād ilo aelōñ in kalliṃur eo an Anij? Ña tōmak eñin kōṇaan eo ad. Bwe ilo arro jerbal ñan Anij, kōjro jab waste time. Ilo arro jerbal ñan Irooj, kōjro jab kōṃṃan kōjak ilo arro jerbal. Ebajjeet ewōr juon jikin kōjro ej kōttōpare. Ewi, ej mour indeeo. Ijo Anij ear kōpooj ñan kōj. Ejjab ijo ear kōpooj ñan kōj ej eñtaan indeeo. Ijo ear kōpooj ñan kwe im ña ej mour indeeo. Amen. Kraist ekar jerkak, im ālikin jerkakpeje eo an, raar ilọk ñan āne eo ekwōjarjar. Ta eo Anij ej ba ñan kōj? Ewōr kūr ñan kōj āinwōt jet ri tōmak. Amen. Jen pukot mour eo ekāāl ippān Anij. Jen pukot mour eo ekāāl. Jekdọọn ia eo kwōnaaj etal ñan e, ak kwōban lo men ko reṃṃan. Ak ilo iien eo kwōj itok ñan Anij, kwōnaaj lo mour ekāāl ilo mour eo aṃ. Amen. Ta ko kwō jañin kar loi, kwōnaaj loi. Ebajjeet, ej ba ijin, jen pukot mour eo ekāāl ippān Anij. Ia eo kwōkōṇaan ijjino ie, ej ippān Anij. Ia eo kwōkōṇaan lo mour indeeo ie, ej ippān Anij. Kwōban lo mour indeeo ilo jeraaṃṃan. Kwōban lo mour indeeo ilo ta ko kwōj lo ilo mour in. Ak kwōnaaj lo mour indeeo im mour kāāl eo ippān Anij. Amen. Ewōr kūr ñan kōj āinwōt jet ri tōmak. Kūr in ej ñan kōjwōj aolep bwe jen pukot mour kāāl ilo Anij. Kōn Kraist jej anjọ jān mej. Ilo bar juon wāween, ilo iien eo kwōj itok im bōk Kraist en aṃ Ri Lọmọọr, anjọ ej bōk jikin. Amen. Ilo iien eo kwōj ukeḷọk, anjọ ej bōk jikin jān mej. Im ta kōṇaan eo arro rainin? Ej accept e Jisōs bwe en aṃ Ri Lọmọọr. Amen. Accept e Jisōs bwe en aṃ Ri Lọmọọr. Im kwōnaaj lo mour indeeo. Kiiō jibboñ ak kiiō ej raelep iar kōnono kōn naan in, ewi wāween bwe in jolōte mour indeeo? Ña tōmak ej elijọ ilo ta in kōjro ej kōnono kake. Ej bōk Kraist bwe en aṃ Ri Lọmọọr. Men eo imaroñ in ba ñan kōjwōj ilo jọteen in, ijjino ippān Kraist im anjọ jān mej. Ijjino ippān Kraist im breakthrough ej bōk jikin. Ijjino ippān Kraist im kwōnaaj lo men ko reṃṃan ilo mour in. Ta eo Anij ej ba ñan kōj? Ewōr jikid ippān Kraist. Ba naan in, ewōr jikid ippān Kraist. Kōn Kraist jej anjọ jān mej. Come on, ba, kōn Kraist jej anjọ jān mej. Meḷeḷein, ilo aṃ itok ñan Jisōs, kwō juon ri anjọ. Kwō juon ri anjọ. Kwō juon ri anjọ. Ilo iien eo kwōj kūr, ej ba etiljek im wānōk eo ej kwaḷọk Jisōs ilo lọñiin. Im ta? Tōmak ilo būruon. Ej ba rainin lọmọọr ej bōk jikin. Amen. Rainin lọmọọr ej bōk jikin. Im eoon eo āliktata ikōṇaan bwe kōjro en kalimjeke, Revelation 3:20. Ejja iuṃwin wōt naan in. Jen lale ṃōk ta in ej ba ijin. Bok in Revelation 3:20. Hallelujah. Ej ba, roñjake, ij jutak i mejān kōjām im kōḷḷaḷḷaḷ. Eḷaññe jabdewōt armej ej roñjake ainikieō im kōpeḷḷọk kōjām eo, inaaj deḷọñ ilowaan ṃweo iṃōn im ṃōñā ippān. Im enaaj ta? Ṃōñā ippa. Kōn Kraist jej anjọ jān mej. Kōn Kraist jej lo lọmọọr. Kōn Kraist jej rōḷọk jān ta ko eto arro lokjak kaki. Kwōkōṇaan ke rōḷọk jān ta eo eto aṃ lokjak kaki? Itok ñan Jisōs. Amen. Itok ñan Jisōs. Ej uwaak eo dein ñan kōjro bwe kōjro en maroñ lo breakthrough. Roñjake, ij jutak i mejān kōjām im kōḷḷaḷḷaḷ. Eḷaññe jabdewōt, kajjitōk in ej itok ñan kōjro ilo jọteen in. Eḷaññe jabdewōt armej ej roñjake ainikieō im kōpeḷḷọk kōjām eo, inaaj deḷọñ ilowaan ṃweo iṃōn im ṃōñā ippān, im enaaj barāinwōt ṃōñā ippān. Kajoor in mej eo an Jisōs ej bōktok ñan eok anjọ jān mej. Amen. Im ej kwaḷọk ijin ilo 20 eoon, attention armej ro. Ejjab juon naan in kaamijak. Ejjab juon naan eo me emaroñ in bōk likḷọk eok im kōṃṃan bwe kwōn jab lo lọmọọr. Ak ej ba ijin, attention, roñjake. Jabdewōt eo ej kōpeḷḷọk kōjām, jabdewōt eo ej kōpeḷḷọk būruon im kadeḷọñ Jisōs ilo mour eo an, ej ba ej deḷọñ im ṃōñā ippān im kōjota ippān. Etke aorōk bwe kōjro en roñ kōn lọmọọr? Kōnke kōn Kraist jej anjọ jān mej. Kōn Kraist jej anjọ jān mej. Amen. Im ejjab men in wōt, ak ej letok mour kāāl. Ej letok mour kāāl ilo mour eo aṃ. Etke kwōj jab bar kōṃṃani ta ko kwōn kōṃṃani? Kōnke eṃōj aṃ accept Jisōs im kwōj jab barāinwōt armej eo ṃokta. Ejako aṃ bar ajri, ak kwōj juon rūtto ilo jerbal eo an Anij. Amen. Ta eo Anij ej ba ñan kōj ilo jọteen in? Ewōr jikūṃ ippān Kraist ñe kwōnaaj accept Jisōs bwe en aṃ ri lọmọọr. Amen. Ewōr jikūṃ im ewōr jikū ñe kōjro naaj kadeḷọñ Jisōs ilo būruod. Ta meḷeḷe in aō ba men in? Ilo iien eo kwōj accept Jisōs ilo mour eo aṃ im itok ñan Kraist, ukeḷọk jān jerọwiwi, ej ba kōn Kraist jej anjọ jān mej. Kwōkōṇaan ke anjọ jān mej? Kwōkōṇaan ke anjọ jān mej? Itok ñan Jisōs. Ijjino ippān Jisōs. Bōk Kraist bwe en aṃ ri lọmọọr. Amen. Ḷein ṃweiie ear ba, ewi wāween bwe in jolōte kingdom eo an Anij? Itok ñan Jisōs. Ta eo Jisōs ear ba ñan e? Ilọk im wiakake aolepen men kein ṃweiōṃ im itok im follow me. Kwōjeḷā ta eo ear ba? Ear būroṃōj im walk out jān Anij. Amen. Eobrak mejān kōn jeraaṃṃan im meḷọkḷọk iaḷ eo ej tōl ñan e ñan mour indeeo. Amen. Ebajjeet? Kōn Kraist jej anjọ jān mej. Kōn Kraist jej anjọ jān mej. Jouj im aolep ba ippān doon, kōn Kraist jej anjọ jān mej. Bar juon, kōn Kraist jej anjọ jān mej. Bar juon, kōn Kraist jej anjọ jān mej. Kwōkōṇaan ke anjọ jān mej? Itok ñan Jisōs. Invitation in eban jeṃḷọk. Invitation in enaaj peḷḷọk, im opportunity in enaaj peḷḷọk ñan jabdewōt ro rej kōṇaan bwe ren bōk Kraist bwe en aer lọmọọr. Ālikin mej, jerkakpeje. Ālikin jerkakpeje, ej ekajet. Kajjitōk in kōjro naaj kōṃṃane. Amen. Kōjro naaj kōṃṃane. Ña iar kwaḷọk ñan armej rein, jab ikkure bajjek kiiō im limo kōn ta kein kwōj loi, ak kwōn kate eok. Ebajeet? Kōjro ej kōpooj kōjro ñan itok eo an Jisōs Kraist. Amen. Aet, eṃṃan enjoy, eṃṃan ta kein kōjro ej loi, ak jab meḷọkḷọk bwe kwōj kōpooj eok ñan itok eo an Jisōs. Ebajeet? Ewōr jet ej keememej bwebwenato in Noah. Ke Noah ear warning armej rein im bar warning er ke ejejjet iien, ear too late. Kwōjeḷā ta eo armej ro raar kōṃṃane? Baibōḷ ej ba raar mej. Im ejjab kōṇaan eo an Anij in bwe kōjro en ilọk ñan ijo ear jab kōpooj ñan kōjro. Ear kōpooj kōjro bwe kōjro en jolōte mour indeeo. Ebajeet? Kōn Kraist jej anjọ jān mej. Kōn Kraist jej anjọ jān mej. Ālikin jerkakpeje. Ej pād iṃaan mejān Anij. Ña ij ettōrtok jān kapijuknen in im ij lo an armej rein lukkuun enjoy weather eo ilo rainin im meḷọkḷọk ta eo ren kar kōṃṃane jinoin. Kwōjeḷā ebajeet? Kōnke ro obrak kōn jeraaṃṃan. Ro obrak kōn jeraaṃṃan im meḷọkḷọk ke ewōr juon eo ren kar ilen kautiej e. Ebajeet? Kōn Kraist jej anjọ jān mej. Jej anjọ jān mej. Ta eo Anij ej ba ñan kōj? Ej itok ñan e. Ro rej jañin jeḷā lọmọọr, ña ij encourage eok ilo jota in, iaḷ eo dein, bwe kwōn maroñ in lo anjọ ej itok ñan Jisōs. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Kōn Kraist jej anjọ jān mej. Ilo wiik in, ña ij encourage eok bwe kwōn kate eok. Kōṃṃan bwe kwōn anjọ jān aolep ta ko reppen kwōj ioon ilo mour in. Ebajeet? Ilo Kraist, kwe im ña kōjro ej anjọ. Meñe kōjro ej ioon men ko reppen ilo mour in, jab meḷọkḷọk bwe ewōr juon eo eḷapḷọk jān ta eo kōjro ej ioone. Amen. Ewi? Ej Kraist. Amen. Jutak ijo kwōj pād ie. Kōn Kraist jej anjọ jān mej. Wow. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool. Nōbar etaṃ Irooj. Bwe kwōn kōjenolọk eok ijo kwōj pād ie, ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in. Kautiej e. Jisōs, koṃṃool. Jesus. 125 jota kab likon boñ. Ikōṇaan eñin eok. Ikōṇaan eñin eok. Come on, lelōñḷọk aer im nōbar e. Ikōṇaan eñin eok. 125 jota kab likon boñ. Ikōṇaan eñin eok. Ikōṇaan eñin eok. Ikōṇaan eñin eok. Oh, Jesus. Jesus. Ikōṇaan eñin eok. 125 jota kab likon boñ. Ikōṇaan eñin, ikōṇaan eñin eok. Oh, ikōṇaan eñin eok. Jesus, ikōṇaan eñin eok. Kūr ñan Jesus. 125 jota kab likon boñ. Ikōṇaan eñin. Bar juon ippān doon, ikōṇaan eñin eok Jesus. Ikōṇaan eñin eok Jesus. Ikōṇaan eñin eok. 125 jota kab likon boñ. Ikōṇaan eñin eok. Jesus. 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 Kūr ñan Jesus. Jesus. Ikōṇaan eñin eok. Jesus. Jesus. Oh, Jesus. Ikōṇaan eñin eok. Jesus. Jesus. Oh, Jesus. Ikōṇaan. Bar juon ippān doon, jilñak ṃaan. Jesus. Jesus. Hae Jesus. Jesus. Eñin ej ad eo jej aikuji. Eñin ej ad eo jej aikuji bwe jen jolōt mour indeeo. Ej Jesus. Ikōṇaan eñin eok. Jesus. Jesus. Come on, come on, come on. Jesus. Ikōṇaan eñin. Edeḷe ippān doon. Jesus. Jesus. Hallelujah. Come on, Lord. Jesus. Jesus. Ijaje struggle rot eo kwōj ioone. Ijaje ta eo kwōj face ilo jọteen in. Eñin ej āt eo jej aikuji bwe jen maroñ rōḷọk jān ta kein jej lokjak kake. Ej Jisōs. Ej Jisōs. Ta eo kwōj face ilo mour in? Ta eo kwōj face ilo relationship eo aṃ? Ij jino ippān Jisōs. Ij jino ippān Jisōs. Oh, Jesus. Come on, leke wōt e. Leke wōt e im mour ñan e. Juon mour ekāāl. Jesus, come on. Nōbar etaṃ Irooj. Hallelujah. Ña ij jab kōṇaan ṃōkaj kōn iien in. Kwaar kobatok ilo jọteen in im kwō jañin jeḷā kōn Jisōs, ña tōmak jọteen in ej ñan kwe. Jọteen in ej ñan kwe. Kwō jañin leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs. Kwō kōṇaan anjọ jān ta ko eto aṃ face ilo mour in. Bōlen kwōj kappok uwaak ilo relationship eo aṃ. Kwōj kappok uwaak ioon family eo aṃ. Itok ñan Jisōs. Itok ñan Jisōs. Ejjeḷọk bar juon iaḷ. Ej ba ña ij iaḷ eo, ṃool eo, im mour eo. Jisōs in ej kōnono ijin. Ej iaḷ eo, ṃool eo, im mour eo. Etke kwōj waste your time im kaṃōṇōṇō ri nana eo bwe en ikkure kōn mour eo aṃ? Itok ñan Jisōs. Kwō jañin jeḷā Jisōs. Ña ikōṇaan kōpeḷḷọk opportunity in ñan jabdewōt. Ñe kwe in ilo jọteen in, ña ij invite eok bwe kwōn itok ñan ijin ṃaan. Jabdewōt. Likao, jiroñ, eṃṃaan, kōrā, youth, young adult. Wōnṃaantak. Kwō jañin jeḷā Jisōs. Wōnṃaantak. Ilju emaroñ in ejjeḷọk iien. Jọteen in ej ñan kwe. Kwaar kobatok ilo online. Kwō jañin leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs. Ej iien bwe kwōn kōṃṃan oktak ilo mour eo aṃ. Wōnṃaantak, ewōr ke juon? Ewōr ke juon? Oh, Jisōs. Wōnṃaantak, ewōr ke juon? Ewōr ke juon? Jerbal ñan e. Praise the Lord. Kajjitōk ippān aolep rūkaki ro ṃōtta bwe ren wōnṃaantak. Ña ikōṇaan bwe kwōn itoitak jān jea ñan jea im jar ippān kajjojo family. Hallelujah. Jesus, koṃṃool. Jesus, koṃṃool. Kalarabababa. Jesus. Ij aikuj eok Irooj. Kwōn arok aō Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo būruō ij kūr ñan eok. Ij aikuj eok Irooj. Kwōn arok aō. I surrender. Lord, I surrender. Lord, I surrender. I surrender all I need. Aolep kōrā ippān doon, Lord, I surrender. Lord, I surrender. Lord, I surrender. I surrender all of me. Bar juon ippān doon, aolep kōrā ippān doon. Lord, I surrender. Lord, I surrender. I surrender all of me. Come on, aolep kōrā ippān doon, ḷọk ṃwiin. Lord, I surrender. Lord, I surrender. I surrender all of me. Ippān doon, come on. Oh, Lord, I surrender. Yes. Lord, I surrender. I surrender all I need. Lord, I surrender. Lord, I surrender. Lord, I surrender. Oh, I surrender all of me. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. I surrender, Lord. Hallelujah. Oh, Jesus. Jesus, koṃṃool. Hallelujah. Koṃṃool Anij. Hallelujah. Ilo ad continue jutak wōt ijoko jej pād ie, jọteen in jenaaj bōk juon offering. Im offering in ej ñan vision. Vision eo ad ri-Ṃajeḷ. Hallelujah. Ña ikōṇaan bwe kwōn bōk kuṇaaṃ im support e vision in ad bwe jen maroñ in tōpar ijekein jej tōmak kaki. Amen. Jej lo ta kein rej bōk jikier ilo aolepen extension kein ad. Im wāween bwe en fulfill ta kein jej tōmak kaki, ej bōk wōt kwe im ña bwe kōjro en bōk kuṇaarro ñan kōrōḷọk vision in. Amen. Kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk wōt peiṃ ijoko kwōj pād ie. Kajjitōk ippān ajri rein ṃōtta bwe ren jipañ eok. Hallelujah. Koṃṃool Irooj. Jesus, koṃṃool. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijoko kwōj pād ie. Ilo ad itok im bōk vision ilo jọteen in. Hallelujah. Ewōr ke jilikjab jāne? Hallelujah. Koṃṃool Anij. Koṃṃool Anij. Hallelujah. Ña ij kōttar eok. Hallelujah. Jesus, koṃṃool. Oh, nōbar etaṃ Irooj, shabarata. Te, Jesus. Likjab, likjab jāne, lelōñḷọk peiṃ. Kwō kōṇaan bwe kwōn jutak ijo kwōj pād ie. Ilo arro naaj itok im jar kōn offering in, barāinwōt kōjeraaṃṃan an Anij ilo ad wōj naaj jepelḷọk jān doon. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok, koṃṃool kōn juon jota in eṃṃan. Koṃṃool kōn ke kwōj pād im kwaḷọk aṃ aiboojoj. Ña ij lewōj aolepen armej rein repojak in kōṃṃane ta in kōmij kōṃṃane ilo jota in, kōjeraaṃṃan eo aṃ bwe en continue itok ioer. Ña ij jar kōn naan in, Irooj Anij, bwe en seal ilo būruōm im kōmin mour kake. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin ilo am naaj jepḷaak, Irooj Anij, ñan kapijuknen ko am, ro renaaj ilọk ñan jikin jerbal ko aer. Irooj, ña ij jar kōn kōjeraaṃṃan in bwe en itok ioer im kalbubuuk er, kalbubuuk family kein jān dik ñan rūtto, Irooj Anij. Ilo am naaj kōṃṃani ta ko kōm naaj kōṃṃani ilo jota in, ña ij lewōj wiik in bwe en juon wiik eo kōm naaj jeraaṃṃan. Eḷaptata kōm naaj anjọ jān ta kein kōm naaj iooni im repen. Seal e naan in aṃ im likūt ilo būruōm. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en wōtlọk ioom im kalbubuuk kōm kiiō im iien ko rej itok. Armej rein ṃōttam ilo online im raar tune in, Irooj, ña ij jar kōn kōjeraaṃṃan in bwe en itok ioer. Im aolep rein raar kobatok bwe kōjeraaṃṃan in kōmin bōke ilo jota in. Āindein kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo etaṃ Jisōs. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, e Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj, jeraaṃṃan. Kwōnaaj bōk ṃaantak wōt offering eo aṃ ilo jota in.